Faccialo for pelo il mio fiafi le sua fama malo su che viso ya ile ngang fa mo lalo on ci faccialo faccioi on ci umala ayam fa fonga foi sila foi macam-macam cara pokola milenial fiafi on ci fa pelo ayam faccialo fa on ci umala le sua fama malo su. In the name of Jesus Christ, I would like to say welcome to our program tonight. Here is your servant, Pastor Lucky Lafale, Fulala, and the infallible word of God. Ne fiafi, tala long to ile tu, tala long nganga ya tia, chanto saungi foi, faso foi ma, chanto baba ai lo pole tu, kaya on yel chanto pokalame ole upu ele eso na ila le se pona boni fa maoni le upu ole tu. Amen. Leila va se me sili on tau ele foi se me moni ma fa maoni ilalo le langi alalo le langi wana ole upu fa wina le tu ole upu moni ma fa maoni infallible word of God. Ne foi fiafi to sangaina foi ia to malawa pa iman malo ina ia mafai ia ona tu fa so atu share tu tanto pokalame ne fiafi. Love, like and share. Yeah, pena foi on feel free share ma ole upole ntua. Yeah, mo chance ole ne fiafi. Amen. Chambal ne fiafi. Sauni foi lo montali ile pokalame ne fiafi. So antu lo finangalo ya upu. Chambal le lama si antu to ne support lo montali. Fa mo fa langolango atu yantu oe. Wa la ole ntua mo tio le ntu sisili esho la upu foi moni ma fa maoni. Ne fiafi nga pa ia filmaia na lue fo ile mana o tama la to o malava ainga mawo fa ile ntu ona fa fonga ile ne fiafi te talo fa pena na lue antu le mana lo nga pa ia tu lo nga pa ia tu au sho se te sila fa manuia le tu ile alo fo ile o pule ne fiafi alo male mana na tio fa ta wa alo montali ia ali le mamalo mal sisiri esho ile ntu ile ne fiafi. Saya wina mailo nganga pa ia amataina taina la ufio fai oil and tool pokalame linia fiafi fo ilava ya te oil bi inga ona lo swafa isu amen amen hallelujah ia bi tool ne fiafi tono le a fa ngai solo tata pokalame linia fiafi ole tato mta upu po ole faso an fayona o so anya timo faso tu le opole tu le ni fiafi o che fietala no ile tu sina yoane lo na mata upu sfun maliva olona foi upu tolu se fu yoane su maliva olona foi upu tolu se fu yole a mawa ise faso po se fa malo si foi ia tato long foi fa fonga le ne fiafi tu fan tu ile upole tu ia mo uto ne foi a fiafi a me se pokala me tanto o me uma mo tela no ai le la mo se me o ona ole upole tu amen e na tia la wale le ona fatawa ole upole tu ole upole tu ai moni me fa maoni. The word of God is infallible, incapable of error, failure, faults, mistake. Amen. The word of God is inerrant. No winga atu toa moni mafa maoni le fioma pa ia le tu. Amen. Talo foi ne fiafi. Pa penauna
paso antu le upole tu share te tanto ko kalame fa mole la o mole ngang fa mo la ina im 540 ona fa ma wiina se fina ngalo ko se tasi foi ia o mana ambia le upole tu o le ne flafi amen o le tato mta ko le ne flafi kon fa lo tu ya le somale i valo na fa upoe e tolu se fulu Swe wala na fai po tolu se fulu fa pela na fai tawina fa mai watalia le bineta Yesu ona fetalaia nele o ia ua taunuu ua whaangau na au ona tuuina atu lea o lona nganga mai ua talia le vineta Yesu ona fetalaia nele o ia ua taunuu ua whaangau na au ona tuuina atu lea o lona nganga ole meo te fia whaasoa e tusai ma le upo le ntuwa le nea fia tusai ma le fetalainga lea Yesu ke wiso i lunga o le sātau. O lo whamomowina la fionga pa ia le tua ia e fitu ni fetalainga po o ni upo Yesu ke wiso i lunga o le sātau ro aile maliu. There are 7 words of Jesus on the cross. E fitu lawa ni wha matalanga lo whamomowina la fionga pa ia le tua. Na fetalai aile li whaola po Yesu ke wiso i lunga o le sātau ro aile i awina atu lona nganga i lona taba. Amen. Ole lona ono la nei o fetalainga Yesu ke wiso na fetalai i lunga le sātau. Praise the Lord. Ina wa umo na talia fa maile le whae wangalio Ioane. Mai ina wa umo na talia Yesu ke wiso le bineta. Ina wa whiinu na alanga Yesu e whiinu. Mai ona lanta o fufui le ole o momi fo ile le bineta. Mai utu ina atu e whainu a Yesu ke wiso. Ina umala wa umona talia Yesu ke wiso le vineta. Amen. Ona alanga leo Yesu ke wiso. Famai Yesu ua taunu. Amen. It is finished. Bo ua fulfill. Ua whataunu wina Yesu ke wiso. Ia mea umalawa ilunga o le sātau. Amen. O le whetalanga la lea Yesu ke wiso, na whetalai ina ua iloa Yesu, ua lata ua taali taipo ua whapenao na sauni a wina lo na nganga i antua, ua taali tai me maliu wai. Whamai Yesu ke wiso, ua taunuu. Amene whamai ua maea. O le upu e leni, o le upu e tau o le teleo. Teleo le upu e leni po le quick words. O lona whaawinga ina lea whamai o le ua taunuu po ua maea. Ua whaatau wina, ua umana te tongi, po ua umana tāpena ina. Praise the Lord. Leana alanga Yesu ke wiso i lunga le sātau ina ua saune tu ina atu lo na nganga. Ua umala na unanga, ua umamea umalawa na fio mai pena a wina mai alo na tamai whai. Whamai lai o Yesu ke wiso i lunga le sātau ua maea, po ua taunu. Amen. Ina tusi lea Praise the Lord. Tusi la ngaluenga Ioane alo na mata upo sumal fitu. Alo na fai upo sumal fa. Ioane su fitu alo na fai upo fa. Ioane sumal fitu alo na fai upo fa. Famai Yesu ke wiso. Famai ia tu uina atu ile atu ole bi inga ile lalo langi. Amen. Awa ua. Famai awa ua umona ia fata uina le ngaluenga na awina mai ele atua. Ia fata wina pe fai. Amen. Fai po sumal fitu. Mta po su fitu ala no fai po fa mai le fitalenga Yesu mai wa o tu wina atu le bi inga iante oe ile lalo langi. Wa ofa umaina le ngaluenga na e tu wina mai ya o te fai. Praise the Lord. Famai Yesu ke wiso ilungo le santa oro. Ua maea po ua whaatau wina whamai ua uma na whaia le ngaluenga le mea na fio mai whai. Whamai Yesu i whamai whamai i atu wina atu i le atua le bi inga i le lalolangi. Amen. Asia awa ua uma o na o whaatau wina le ngaluenga na a wina mai a ue le atua e whai. Praise the Lord. O le fasili o le ale ngaluenga a fo i mea ua uma na whaatau wina Yesu ke wiso mo i tātou pe ona alanga i lunga ni sātau rofa mai ua taunu ua uma ua maea. Amen.
Famai Yesu tuwe na atu levi inga ile atua maile lalolangi aisha awa ua uma ona fata uwina eia ua uma ona faya ua uma ona tatongi ua uma ona fata uwina amene le ngaluenga na awina mai o ia ele atua polo na tama e fai. Praise the Lord. Alanga Yesu sa tauro ua mai au taunu so se tangata la soifua ma so se tangata talitonu mafatu watua ile atua famai Yesu tuwe na atu levi inga to want to le fane ne amen fane ne enga. Praise the Lord. I want to le fatai fa penao na tatalo antu masaili mabala au ile antu aisha awa wa uma ona fata wina e Yesu Kristo wa uma na alanga ilunga le sa tauro famaya mai watau nuku po ua mai wa uma na fata no ina le finangalo lo na tamana fio mai. Praise the Lord. Ole fisili la ile ne fiafi o ame wo fata wina Yesu Kristo ilunga ole sante ole na alanga. Amen. Etawona e malamalama tawona malamalama. Etawona tata mauti no. Praise the Lord. Tatono telo time no tata alanga tata foitau for Yesu mai awo umma. Ole fisili wo tata malamalama. Praise the Lord. Tu sai mal finangalo le tuo. Imea wa uma ona fata wina po mea wa uma na faya e Yesu Kristo mo tata o pe ona alanga ilunga le sataro aile tu wina tu lo na nga famai o mai mo tamu wa uma. Praise the Lord. It is finished. It is done. Praise the Lord. Logo fulfill uma mea na wina mai ele tu Yesu Kristo e fata wina. Praise the Lord. According to the word of God, for etusai male upole antua e yaina o te fiata la norma o faasoa tua ile nia fiafi etusa male upole antua i mea wa uma na fata wina e Yesu Kristo mo tanta wilungo le santa ma so se tangata suifua so se tangata au ona ile tua so se tangata lofa ile tua so se tangata fata tua matalitonu watalia Yesu Kristo mfata tua ilona sofa etataula tangata lea etatawa tata umalava ona mantua malamalama imea wa uma na faya Yesu Kristo mo tata ilunga o santa. Amen. Awa malamalama i oema o wilo. Praise the Lord. Ona matua e au ona mautino matua e tapua i mala mautino. Praise the Lord. Ete fatu tua mala mautino wa e malamalama ma o malamalama i mea na fata wina Yesu Kristo mo tata o ilunga o santa. Hallelujah. Ole memo mbua ole o te fia fa se ful maleono. Amen. Se ful maleono mea ato lava po mea uma na faya Yesu Kristo ilunga o santa. Amen. Ele no feta la ye wo tau ua mai o lo fa penao na mole mau ye upole atua. Hallelujah. Yo tela no mo na mai ngane fa fa wa le bolvas fo. Amen. Pe afa ye ele umanta tata pule ne fiafi. Amen. Au te mana o te tala lo roto tala lo nganga ina ye fa penao na e malamalama e tu sai mo mea na fata wina e Yesu Kristo mo tata wilunga o santa. Memo mo o te fia fa ai lo le ne fiafi po mai ua fa penao na fa maunia ma fata wina. Praise the Lord. Ia fola folanga ma perfectanga ale afionga pa ia pole upole antua e tusa ma popo ngao Yesu Kristo. Amen. Ua fata wina po ua fulfill the fulfillments of all the scriptures about the suffering of Christ. Amen. Manatua mai tato e mai ele fenga inga tuai. Praise the Lord. Se ia o mai lama taino Yesu Kristo na fa pena ona profeta ne ai profeta na fa pena ona la tu fola ina po nga mafa. Amen. Le sauanga. Amen. E o ya Yesu Kristo po le Mesia. Praise the Lord. E o ile santa o molona mali. Amen. Pe ona o fa iloya tu to amesha tata ko kalame. Ole upole tua is infallible. Ole upole tua e moni e atotoa mafa maoni. Ele pepelo. Amen. The word of God is the word of truth. Praise the Lord.
O le maliu Yesu ke wiso I lunga le Santau. No alanga Yesu fa mai ua tau nuku o ua whakpenau na mahea ua whatau uina ua uma. Hallelujah. Lea na fola mai lava le whenga ngatuai e whanau mai le Mesia. Fa mai e ui pōpua ngā fa mai e safa amene I whakpenau na sauaina. Hallelujah. E whakpenau na tau ai ma whipo. Hallelujah. Whianu o tala ma tau e munga. Hallelujah. Praise the Lord. Na moli mau mai ei pe na profeta ane ma fola mai e lau profeta mai lava le whenga ngatuai. Hallelujah. O le mea montinoa e te tau ona whaatau uina pe fulfil ia mea ia tala noa le upo le tua wa ale fulfil ringa lona winga ua pepelo le tua malana upu. Amen. Praise the Lord. A whaapea le tau nuu mea na fola ina e lau profeta a maise mai le whenga ngatuai. Praise the Lord. Se ia o ma le whenga ngafou e winga I pōpuanga e winga I le maliu Yesu ke wiso I lunga le Santau. Ana le tau nuu pea whaapea le maliu Yesu ke wiso lona winga ua le sa'ola le upo le tua. The word of God is not infallible. Amen. Au te mana ai whailoa ia te oile ne whiawhi. O le mea mua whaatau uina I lunga le Santau o Yesu ke wiso ua whaatau uina ua fulfill your scriptures, all the scriptures about the suffering of Christ. Hallelujah. Amana tua mai ai le amatanga e kenese na whaailoa ai le Mesia lea. Praise the Lord. Na valo I ai ia Yesu ke wiso ina ua ngasala le ulua tangata. Na mtau pe tolo kenese o lana whai upo sumale lima na whapenao na whetala la iei le atua. Praise the Lord. O nganga mention ai ia Yesu ke wiso na whapenao na ta uai Yesu po le Mesia leo le a whanau mai. Whamai na te tui momo ina le ulo le ngata. Hallelujah. Maia, o le awhita na I le oe malifofine, mai o lau whanau malanu whanau na te tui momo ina le ulo le ngata. Oe le na te o Yesu ke wiso. Whamai mai na te tui momo ina le ulo o le ngata. Praise the Lord. Malo ia Yesu ke wiso malamta. Amen. E lata le lua afe tau sanga taluai before the birth of Christ. Hallelujah. Na valo ia. Awaya il profeta o Isaia. Le Isaia 5:8. Na valo ia Yesu ke wiso le Mesia lea a masio pōpua ngā mamafa o le ao o ia te ia. Amen. Isaia 5:8 lo tala noa mai. Praise the Lord. Whaailoa mai ai la whamai a ko vava ai e mai tātou vava ai e le iso na mata mo fie na I o tātou mai na I o tātou mana na o pena o nau ia te mai wa manu o ia wa mamomo mai wa tuula fo ina mai e pei ole maa moe fo ile le te te ina sile fufu. Praise the Lord. Na ona whaalolo moa le tamtana mai na ui pupua ngā whamai au le malo ia mai le fi a tala noa il taimba wai fo ini o Isaia lona uinga pe ama le fitu se lautau sanga before the birth of Christ. Lena valo ia e Isaia le whanau mai a misio pōpua ngā o le ao o ia Yesu ke wiso. Fitu se lautau sanga te luai before ai le whanau Yesu ke wiso. Fia tau sanga ina maliwa Yesu tolu suma tolu tau sanga na maliwa Yesu ke wiso. Lona winga e pea ma le lata I le valu se lautau sanga. Amen. Na profeta ai pe na fola ai e le profeta o Isaia. Le upo le atua e tusa ma pōpua ngā an maso le maliwa Yesu ke wiso. Amen. O le vesili la na pepelo pe amen e le whamahoni le profeta o Isaia le upo le atua. Le ai le na whaatau uina le maliwa Yesu ke wiso I lunga o le Santau. Mai Yesu ua mahea ua tau nuku. Hallelujah. O le upu lea, o le upu lea tua. O le upu e moni ma whaamaoni. O ia lo o matua whaamaoni ai o le upu lea tua. E moni ma whaamaoni. Hallelujah. Fia se lautau sanga taluai. Na valo ia ai pōpuanga. Na valo ia ai sauanga. Na valo ia ai ia lava o Yesu ke wiso. Malona tau tau I le Santau. Lea wa whaatau uina.
ina ua tau mamaliu Yesu ke viso I lunga Santo. So e matua wha maunia ia te oe ma ole upo le tua e matua moni ma wha mauni. Hallelujah. Le tala noa I pono tala noa le tantu mtaku mua tala noa I le apostolo Petero. Hallelujah. For mai ele aise mea wha matala ina fua I lo upo le tua. O mea lava o lo I te tono le upo le tua wha mauina tustusia le upo le tua e matua moni ma wha mauni. Hallelujah. Mai na tustusia le au po ia. Amen. I tainu o mawai. O tangata o le tua mai o le au po ia. Ele o lantou lonto. Ele o lantou finangalo. Ele o mea na manana o yei malonto o yei. Pecha ia ni whamaya. Na wha maunia wha mauina. E awala mai I le ngalue po le fsionshani a le nganga pa I o le tua. Hallelujah. So le mea mua la whata unu wina I lunga o le sātauru. Mai Yesu ua tau nuku ua mahea fulfill the scriptures. Amen. Mo meo prophet anga. A meso fulfulanga a le upo le tua tu sai mai Yesu ke viso malona maliu. Lona winga e le pelo le upo le tua. E moni ma wha maun. Hallelujah. Me fui la le te whailoa tu e pei an tau. Praise the Lord. Ole upua ia le tua e matua moni ma wha mauni. E le aia ma se mese. Le fui na fulfola le tua, le upua le tua, pupunga ma le maliwa Yesu ke viso I lungo le sātaru. Amen. Lewa u wha maunia e moni wa tau nuu mai Yesu ke viso ua tau nuu. Maliwa Yesu ke viso ma tua Tues fua man mano. Wha tau nuu wina fulfulanga a le upua le tua. Amen. Praise the Lord. So ole melo na lua na whaata unu wina po ua whapena o na fulfill e ale maliu Yesu ke viso I lunga o le sātauru. Amen. Ua whapena o na whaata ila loina le ki apo sātan. Hallelujah. Ole maliu Yesu ke viso I lunga o le sātauru. Whamaiwa ua whaata ila loina I po ua whaia ina le ki apolo sātan. Ina uanga sala le ua I tangata. Amen. O ila na a mata mai ai le pule al ki apolo wa taumene ele ki apolo. Po wa rure al ki apolo le lalolangi atua. Hallelujah. O ila matanga ile imana ole tu ile imana tu le tu. Praise the Lord. Awanga whaia mea uma ile matautia le lei. Amen. Le aisha masala le aisha whanito. Peitaya ni, o le taimi lava na whaia ina po ua pa uai le tangata lea na whaia le atua ilo na whaatusa lo na manta isang. O ngā loa na a mata mai ai loa o na tula I mai ia le ki apolo sātani. Ia ma whapenga ma ruinga ma pūlea le lalolangi. Amen. Ne tua mai o le atua na whaia le langi ma le lalolangi. Mea le lei na whaia le atua. Praise the Lord. E o ia sātani na whaia le atua Lucifer. Hallelujah. Ai ele whaia le atua le anga sala ma le amio le anga. Ele whaia le atua ni mea le anga. Amen. Praise the Lord. O mea le lei. O mea mata ngofie. O mea ato atoa. O mea na whaia le atua o le langi ma le laula. Peita iane la. Ina ua pa ia le tangata. Amen. Na a mata mai na o ma whaala vela manti apolo. Praise the Lord. Eo o mai o meleanga o mea na wa a mata wa ngawhaia. O mea na ngamoa o mo lamio lea manti apolo. Praise the Lord. Au te mana e whailoa ia te autou. Mai le taimi le nā se ia o le maliwa Yesu ke viso I lunga sātaro. Ngā whaalea o ngā ina ai. Ia pēna whaata ulalo ina ai anti apolo. E Yesu ke viso. Ia le kisi apolo sātani lunga sātaro. Amen. Pe ona whaata ulena whailoa I le amatanga. Na whailoa I le amatanga Yesu. Le upole tua. Ina wapa le ulua tamata. Amen. Le mata upo tolo kene se alo na whai upo is full mal wha. Na wha penao na kasa ia le tua le ngata. Amen. Le ngata le na awala mai ti apolo. Praise the Lord. Le whai upo sumal wha na kasa pena wha penao na fituku.
ai ele tua le me ole ngata le me ole ngata. Praise the Lord. Mai ia le tua le ngata. Amen. E tia fa mai ole ave o la mala yo shili lo mala ia manu. Mai e ke solo ilo manava e fai fo ile le fuma mea. Amen. Fai pula fuma le lima. E fa mai le tua ia ile ngata. Mai ole a tupu le feita ngai ile va ia oe male fafine. O iolo o fa pena na tele fo ise tele manatu ma o lo fa pena fo na tele ia fina ngalo e fa pena na ese ile mele. Amen. Ole o I o lo tala no ai po o lo fa pena na fa ai lo ai le mengo le Lord of double reference. Amen. Lona winga o I o lo fa pena fa mai le tala le antua ile ngata. Amen. Mai ole a kupule feika ngai ile va o ia te oe male fa fine tasia ole ngata. Praise the Lord. Maya o oe male fa fine ole ngata ia malana fa na. Mai ole a tupule feita nai ia te oe male fine fa mai o lau fa nau malana fa nau mai nate tu I momoina lo nate o Yesu ke viso o lau fa nau malana fa nau pe ona fa to fa ya sila la I onole o I e fa amaunia le me ole tapo o le Lord of double reference longa winga e tasi le tangata am fa na fa mtala ina melua pe yo le mele na fa ele tu Yesu ke viso ia peteu ina watu peteu mana oya e fo so fa ai vai ngale na o mai Yesu lan tala Yesu na fa ia peteu o peteu pa Jesus say Satan get behind me. Amen. Maya Satan a olai fa ia peteu fa maya shau yo tu. Praise the Lord. O I mele fa mai tala le tu ile ngata. Amen. Ngata olea mai o oe olea mai olea kupu le feika nga ile va o oe male fa fine mai o lau fa nau malana fa nau. Praise the Lord. O fa nga wal ngaka male fa nga wal ki apolo mai o lau fa nau malana fa nau mai nate Yesu ke viso nga ke ku mo inga lo ulu. Amen. Mai nate tu mo inga lo ulu. Praise the Lord. A oi eke ko mo inga lo na muli vai. Praise the Lord. No me muli vai ku mo le vai. Fa mai Yesu o le melo na lua fa na fa tau winga I lunga le sa tau. Praise the Lord. Penga fulfilled e Yesu ke viso fa umaina I lunga le sa tau o le pule le ki apolo. Amen. Sa tau. Hallelujah. Na was wa pule sa tau fa mai I lunga o le sa tau mai na fa tau la loina e Yesu ke viso le ki apolo. Amen. So le mea mautinoa ele koe pule ki apolo ya tata washa awa wa uma ona fata wina Yesu ke viso ilunga ole sata. Hallelujah. Wa uma na fata ila loina wa uma na fata ila loina le ki apolo e Yesu ke viso ilunga ole sata wale aiso na malosi ele aya masheme oye. Hallelujah. Langale na alwa Yesu ke viso na liuti no a Yesu ke viso ya le antua famia na fio mai ma liuti no tangata nga mga oya se itape na ina falta se fa umatia le ki apolo se fa to ila loina ti apolo inga ia koe fa fo ile tangata po le mana mea le mate sau o fo fuanga le atua ile atua. Amen. Uchama na e fa ilo ya te oe ole ki apolo ua fa ia ina. Hallelujah. E pero lo na mata upe fa. Hallelujah. E pero lo na mata upe lua. E pero e lo na fai upuna suma fa. Fa mai ole nei ina ua iai le fa nau le tino tanga taola na fa pea foi ona o iai ia te ia ina ia fa umatia e ia ilona maliu o le ua iai le malo e oti ai
o le ti a polo lea mai whaapei o na iai le whanau le atua le tino tangata ola tātou tala noi ati tātou kala ngoi kingo le i whaitino ma le ola o le flesh ma le blood mai whaapei o na iai i le whanau le atua le tino tangata ola whamaila ia ona a fio mai fo'i leo le atua na fio mai wa liu tino tangata e pei au kākou ina ia whamai ina ia wha umatia e ia le malo ma le malosi leo o ki apon haleluia ina ia wha umatia e ia ava aina iei tusina i sayolo na mata upo e 5 ma le iwa 5 ma le iwa valu aolon whae po se fulu ma le ono whamaia mai na sa ili ina ua ngasala le tangata ua te aka kou male atua ua malo domine le ki apolo le lalolani ta fili sau noa ki apolo amene ua pule le ti apolo mea le anga uma ua iei le lalolani o wha mai amene o skoanga o ti ngā me tina mea mea al ki apolo aleluia o le mea nei whamai ua sa ili le atua ina ua sila mai le atua ua te aua wanga sala ma ua o ese lana whanau ke a tātou ma le atua o na le anga sala ina ua pa u tātou pa u le ulu a tangata mai la ia le mai ona sa ili leo le atua i se awala e toi whaafo i atua i tātou i le maftanga ma le atua amen o leo te tala noa le wha umaina po le wha tau lalo ina on te apolo mai ina ua sa ili le atua whamaia mai uofo tala na se 5 ma le wha suma lona whamaia mai ua ofo le atua ina ua le ai se tangata e tūlai atu e whailea le lenga i le vāo le atua ma le tangata ma le laulau aisha a wafo i ua le ai asi kanga ka meoko tasi tangata ngasala whamai ua o maile ngasala atoa i le laulangi ato tangata umalamala ua whapena ona hoti le ngasala mai o sa ili le atua i se awala whamai le atua o wafo ina ua le ai masikangaka e tūlai mai aisha a wafo e le ai amastangata me o tonu amen mai ua angasala tangata o male tala noa ia le tusi na Roma ta apo e tolu whai upo e losi malfa losi tolu mai ua angasala tangata o ma ua le o le vi i ngai le atua mai le atua o wafo amen mai la ia ai ui lava i lea o te tapena ina lava ya ule whao la tanga ia u lava au ele atua ai avane la nami o tonu la nami o tonu e lango mia praise the Lord whamai ele whaipu le mai o le nei ina ua iai le whanau le tino tanga taola na whaapea fui o na ua iai a te ia ina ia wha umatia e ia i lona maliu o le ua iai le malo e o ti ai oi le o ti apolo amen ua koe pule au le ki apolo amen praise the Lord ina ua angasala tangata amen e o le oki ma le angasala o mea ngā ki apolo ua pule ti apolo amaya mai na fia mai atu o ke whaia lava ia ulfa o le tanga i o ulava au amene o ai le wha o le tanga o ai le na whaia le atu o ai na awina mai Yesu ke wiso whamai na awina mai na liu tino tangata se lau pa se le tu tangata na awina mai a Yesu ke wiso ina ia se i kapenga inga se i whako i laro inga ki apolo se i tapena ina maftanga le koe whaafo i le tangata i le atua haleluia o le maliu lau Yesu i lunga sa te uru whamai wa mai ua ia whaato i laro ina ia ki apolo lea whamai suma 5 matu sau noa ina ai i la tau uma o e na whaapolonga ina i o la tau o langa uma ona o le matau i oti le ngaka ngasau Yesu ke wiso whamai wa maliu i lunga sa te uru whaatau nina whaatau i la lo ina alfili whamai ya matu sau noa amene mai o kakala i ka kou whaasa o loto i tātou malia whamai ma nei ia me whamai matu sau noa ina i lātou uma o e na whaapolonga ina i o lātou o langa uma ona o le matau i leoti haleluia
ele ngako fa ko ila loinga o fa to ila loinga ki Apollo mai nga fa sa o loko i ka ko amene ma fa ave ese ka ko mala mele mele nga polo ngai amene ma mele nga maka o fa mai ola o le oti praise the Lord ko kala ngolo le oti e pe ya se mo kwa maka o po o ile wa mantu wa polo nga ma fe ka ko asia ona ole pule ki Apollo amen e fa mai le ngata o maliu Yesu ke viso i lunga sa te o whātou i laloina e ia le ti Apollo ma whaasa o loko a kako. Amen. Mai le pala ai le oti. Hallelujah. Amen. O le mea na lua na whātou uina Yesu ke viso mo i tātou i lunga o le sa tau ro whamaian. Whamai ua ia whātou i laloina. I defeat Satan. Amen. Mai ngā ko i whātou i aloina po u whaumatia Yesu ke viso i ale mālosi o le ki Apollo. Amen. Kolosia lon ta upo e lua whai po sumar whama sumar fitu. Mai ina ua solo ia le tusi lima na salai i tātou i tū la fono sa te e mai a te i tātou. Mai ua ave e seina i foi mai le vai loto ma whaamauinai i whao i le sātauro. Ua uma ona tu e seina e ia o ali sili ma whaipule. Ona whaalia mai lea o i lātou ia i loa uma. Ua manu mālo o ia i a te i lātou i mea uma lava. Amen. Praise the Lord. Ma liwa Yesu ke viso alanga Yesu whamaya mai ua tau. Praise the Lord. Mai wa fa mawina i lungo le sa te auro. Praise the Lord. Mai nga ku sa unua mai. Ua le eise isi mea. Mai ua ia ave eseina. Mai ua ia fa leanga ina. Ua ia fa umatia ina. Praise the Lord. Ali sili ma fai pule. Amene. O anganga leanga uma. O ngaluenga ia po anganga o te Apollo. Amene. Mai na fa ato ilaluina. Fa umatia. Praise the Lord. Nga whaafaya inga Yesu ke viso i lunga o le sātauro. Amen. Lona winga, o le mea mauti noa e oe mau, le atali ima le afine le tangata whātua ma tali tonu, ia Yesu ke viso pe ona utala noa i manuia tapena ina Yesu mo tātou. Hallelujah. O le mea mauti noa, ua whaia ina le ti Apollo. Hallelujah. Ua whaia ina le li o le lalolangi. Le iso ni malosi. Amen. E pau al mea le whaia ti Apollo. O le mea ngō le tisi. O le mea ngō le kauwha au oso. Wa le iso ma malosi. He's got no strength. Wa umanga tifi. Wa umana whātou i laloina e Yesu ke viso i lunga o le sātauro. Amen. So o mea mea tele o tangata tele o tātou pe ala mea ki Apollo. Praise the Lord. Ale ai o mea mauti noa e le ai se malosi ua whaafaya ina ua uma o na whaia ina le ti Apollo i ai Yesu ke viso i lunga o sātauro mai ua kako manu māloa i ai ona o Yesu ke viso. Praise the Lord. Manu malo ia i tātou ona o Yesu ke viso na manu malo i le li o le lalolangi. Amen. O le manu malo ia i lona winga e le o se mea fo i le o le triumphe. O le manu malo ia i le praise the Lord lona winga e le o se manu malo tātou o le mele fai kako o le celebrate le manu malo na whaia po le tau na manu malo a Yesu ke viso i le ki Apollo. Amen. O le manu malo na lea na whaia i le fia tau sanga taluai e o mai taimi nei e o le whaamavau kako ke manu malo ia pau al mea tātou o le celebrate le mea na whaia po le manu malo na manu malo a Yesu i le ti Apollo. Amen. So e leo tātou la ni tangata whai e le kaulau na malo e le kau o ngako i lalo i tātou il ki Apollo aisha a wafo i ua uma ona whaato i lalo ina. Amen.
o uma nga whaako ila loina e Yesu ke wiso I lunga ole sa tau e lo telo temi amene a whai inga ka ko whaile mea tau te apolo ngole polai a tati apolo ya tatu. Praise the Lord. Na wafuia ele o Yesu na malosi amene ele o Yesu malosi o te apolo. Hallelujah. Wa umana whaia ina pawalanga me kukia whaososo. Hallelujah. Whaase pepelo amene tau whaase ka whaoso tatu ka ko wala ia whai amene aile aiso na malosi ma whai ei o na ia. Praise the Lord. A o e ma ia e mauti noa ia e malamalama ma owi loa ua uma whamai Yesu ke wiso I lunga o le sa tauru ua tauru. Amen. Praise the Lord. E kile koe ki ngā inga whaisisi mea. Amen. O te le toi te ngā inga whaisisi nisi mea. Praise the Lord. Aisha ale ua uma na fio mai le tua mamaliu I lunga o sa tauru. Mai ua ofo le isisi le isisi o tatou. A mai na fio mai lava o ia ma whaia le tau miola mo tatou. Whako I lalo inga ki apono. Praise the Lord. Ai au mai le manu malo. Le ua tatou manu malo ia ia. Amen. So mo le sila fia la tatou. Praise the Lord. Ua uma I lunga le sa tauru. Ua uma na whaato I lalo ina e Yesu ke wiso Satani. Amen. Feo Yeshaka lalo ka kovai. Praise the Lord. Amen. Ma Yesu o te awatu ia te utau le pule ma le mana. Amen. Ma liwa Yesu ke wiso I lunga sa tauru maya. Ava aile ina ua a fio Yesu le lanto a fio Yesu. Amen. Le il tusinga ngaluanga mta amo mua fai poe vana. Hallelujah. Fa ma Yesu ke wiso ina ua fio maya ile au soko. Amen. Ma ila tau sa iai fa maya. O ila fia pe tau lunga fatani. Fatani. O ke awinga mai a tau tau le anganga. Fa mai a fio mai le anganga pa ia. Fa mai e maua la ia. Mai e maua o tau le mana. Ai maua o tau le mana pe a fio mai le anganga pa ia. Amen. Praise the Lord. O le mana la lea ma le pule mai le tua. Le ua umanga whako I alo inga Yesu ke wiso ki apo. Le ua fio le langi ma au mai a te tatou. Le ua ia te oi mau. Le pule ma le mana. Mai ka ko ke wha le au ngā. Mai tatou te tala ia. Ko ai o tatou loto e tala I le fina ngalo le tua. Amen. Mai a maka e wha Yukaia. Samaria. Praise the Lord. Yerusalem Samaria se I ho I wha. Turu inga o le laulan. O le pule fo I lea ma le mana. Ka ko ke makua I soli ai ki apol. Amen. Praise the Lord. E leiso na malosi. Whamaya, e saua pei ole, mai e peia o se leona tan. Mai e leo se leona, whamai e pei, mai e wha pei o se leona. Amen. Praise the Lord. O le mafufonga uma na te apol. Amen. O le pepelo ngā male al te apolo. Praise the Lord. Maona la ngona monga mangakunga e fia liona. Amen. Whamai e saua pei o lea o se leona. Vai o tō ita sia le leona le mwhātau I lalo ingat ki apolo. O le leona le tu aingo I utau Yesu ke wiso. Amen. O le ki apolo. Ia e leo whamai pei se leona, ia le lopo se. Praise the Lord. Leise mea. Leise mea o iei wa uma o na whātau I lalo ina e Yesu ke wiso I lunga o le sātau. Amen. A whaia ina lan tātau I ki apolo. Praise the Lord. A whaia inga la oe whaia ina. Amen. E whaia inga oe ona oe. Praise the Lord. O te whaia ina whaia ona. Ia ona wau. A o le mea mo te noa tu sai. Ma le upua le atua. Praise the Lord. Se wa umana ma leo Yesu. Wa umana whaatau I laloina. Ma Yesu. It is finished. It is done. Amen. Le se isi mea. Tu ina mai a te tātou lea. Pule ma le mana. Ko mai a kako le malosi, le power. Praise the Lord. Kako ke makua I sole I mwhātau I laloina le li o lana. Amen. So le ngata, whātau wina,
ia po o fulfill ia perfectanga me so fulfulanga tu sai maliu me so po ngai su ke viso lua fa mai o fa cho ila loina e Yesu ke viso. Praise the Lord. Le ki a polo po sa jani ilunga o le sa jau. Amen. O le mea ana lua a tolu o fa cho wina Yesu po o uma ona fa Yesu ke viso ilunga o le sa jau fa mai o fa pena ona solo ia po o fa le nga ina Yesu ke viso le meo le wo ke le la. Praise the Lord. Mai o le pa vai loto le ana tua o ye i tatou mo Israel po yutai. Amen. Praise the Lord. O le sile mea sa fa pena ona fai ma nga makua e mawala lo tatou mai le ye se manuia na ye ya tatou. Hallelujah. Fa mai ua mai o solo ia le pa vai loto ua fale nga inga le wo la po a mafia fia ke le ana tua o ye ia sa mo. Amen. Mo Israel ngakua o ye ni usila mo Israel mai na tua o ye no ese mo Israel a olona maliu ilunga sa tau mai Yesu ua o maya. Praise the Lord. O solo ia o muki lalo. Amen. O fale nga ina le tua le wo po o le pa vai loto le sa kua o ye ia itato ia mo Israel ale ngata ia ka ko mo Israel o tato ka ko mo le tua. Hallelujah. Avaya mo tau ti on me ai ono le lofa o le maliu Yesu ke viso le wa tape na ina ma Yesu wa uma o maya. Amen. Ila mtau puna e lua Efeso a olona foi o pois ful male lua fo mai ona po ia sa le yai o to sa le ya te o to ke viso mai sa tangata ese o to iso ninga o le malo Israelu o tangata ese fo I fia ngainga o yai mea na fulfulaina sa le yai so to fa moe moe sa no fo o to male tu le lala. Amen. Mai a o le I maliu Yesu ke viso o le mea mauti no fa mai mai sa makwale aya ka ko masauninga o le malo Israel. Amen. Matuale aya se fa mo o tato ele ai se tato waya mai ele kalia fo I tato ele ai se va no tato sauninga o malo Israel lua mai ele ai fo so ka ko wa no. Praise the Lord. Ile fa mai ile I mea na fola ina ile tua mo Israel. Amen. Mai ele ai so ka ko mai o tangata ese fo I fia ngainga ua yai mea na folfolaina. Praise the Lord. Mai sa tangata ese ele yai ele ila vea ka ko I mea folanga po polo misi po fia ngainga na osi ele tua malona no. Amen. Ele ngaka ele ai se fia ngainga ele ai se ai sauninga o malo Israel. Mai ele ai fo ska ko ya ele ai fo ska ko vanoa I fia ngainga ua uma ona tapena ina o sia ele atua ma Abrahamo malona no. Mana tua ye ia me divine a covenant nga faya ele atua malona no. Praise the Lord. Nei ele fia ngainga mo fa mai e avea ile atua mo lato la ko wa faile tua mo lanto tua mo lanto tu faila toma ma fa na wale tua. Amen. Israel le ai ya masava no tato le famia masale ai sia no tato I fia ngaimba. Praise the Lord. Ole ma lo le tua. Amen. Ole tua malona no le tua malona malo. Hallelujah. Nga ole tua ma Israel. Hallelujah. Ele ia se mea ele ngata ele fa mea sa no fo ile antu o male la makako ava ai me tau ti ol me nei. Hallelujah. Sa le ai ya masfa mo tato peta yani le o maliu Yesu I lunga sa tau fa mai Yesu o solo ia le pa vai loto. Amen. O fa le nga inga le wo le. Praise the Lord.
le sa vai I tātou le sa whapena ona ngā o le atua ma Israel ngā o le atua ma ona tangata malona nuu au mua ma tātou. Hallelujah. Praise the Lord. Au se mea le tau na whamaya mai ia watu I le atua le vi inga I le lalolang awa ua umana whatau wina e ia le mea na fio mai po le fina ngalo le atua. Hallelujah. Le ua umana whaalea ngai wale o tau iai whamai wale o koe e sheile I ukaia ma le ele wale o tau iai se polonga ma se saunoto. Amen. Ua tutusai I tātou uma. Praise the Lord. Ona o le maliu o Yesu ke wiso. Amen. So tātou la ka ngā fia whaptai le tu. Ka nguma koe ko angai vii to angai whaanene whaptai le tu aisia. Awa o ia na tāpena ina ava no tā ua ia solo ia al pāwai loto le fume. Amen. Pai posi mo le whaapamaya. Awa o I tātou te le lei ai ua na whaia ia tasi e sa whaalua mai na solo ia fo'i le pāwai loto sa vai lua I nai ua ia whaumatia fo'i I lona lava tino le whaitanga I o le tula fono lea I polo inga I upasino ina ia li liu e ia lava le to lua ia whai matangata fo wa tasi ia tupu ai le filemu wawai an matautia ma liu Yesu alanga Yesu sa tauro lunga sa tauro mai ua taulu melon taulu ua solo ia whamai ua ia solo ia ua whalea ngā ina le whaitanga I amen mai sa baba mamau tātou whamai sa le wale koe ko lua aua tasi ona wai ona o le maliu o Yesu ke wiso I lunga sa taulu amen. Praise the Lord. So mo le silfia la tātou o I tātou ia o le whanau le atua mutasi tātou kusa kako mo Israel. Praise the Lord. Wala au le Israel wa tali mo le atua avala au fo Samoa amen avala au fo tangata ese mo tangata o mo e whaafonga fo I le atua aisia ona le maliu Yesu ke wiso I lunga le sātau mai Yesu ua wa maea ua taunu amen ua whailea mo whai mo kako. Hallelujah. Amen. Ole melo na fa o te fia whailo atu le nea fiafi melo na fa mai ua tapena ina le awala mo I tātou I le atua o le maliu Yesu ke wiso I lunga le sātau amen mai ua ia tapena ina se awala fo the new way amen fa mai e o aku I kako I le atua. Praise the Lord. Mai ua tapena ina le awala ia po o loua wanoa amen e mawhai ai e oe mawhai au o ngā e alusa o I le atua. Praise the Lord. Lona winga I le taimi ai le maliu Yesu ke wiso e iai le awala kuai ngai iai amen o lo tala noa mai iai ia le au profeta a Moshe. Praise the Lord. Ia Moshe matusi o male tua Moshe lima o lo matua I au ili matala noa mai iai I le awala lea ngā o I kako I le atua mai na o le whaitaulanga sili lau o le whaitaulanga sili o Aarona Paula le tangata e mawhai o na uru whale atu I le me sili o na pa ia e kakalo mo oi amen kakalo moa. Paula le tangata e mawhai o na uru whale atu tapena ina ia makoe ka penga inga ka ko maawe e se fufulu a tātou ma ka ko wangasala mai e uru whale atu I le me sili o na pa ia e le I mawhai o e le I mawhai a o na uru whale e le I mawhai e tā ua na tutu wantu I lumo le tua amen. Ava ai o tau iai le matauti o le tua I lunga le sātau ro whamaya mai na sai lua I nai maliu Yesu alanga Yesu ua uma tau no amen ina ua maliu Yesu ke visolo mo le maua ile au praise the Lord whai e wangalia whamaya mai na sai lua I nai le ia pui pui o le malamana le ia le lenga kua o iai le mea pa ia ma le mea sili o na pa ia
e na o le faitaulanga sili e mawhai ona o mawhali e. A mai o te olu matau tia mai e whaatasi le tausanga. E kausanga a koa fo iaia, e sa ili ai ma anga pongi ma te pena i al faitaulanga sili. Aisha, a waile ai se tangata, e mawhai ona tu i lumo le mamalo le tua mangi mea whaleiton, ma sona whaleiton. Aile i o sian taulanga mo kako, mo tata uanga sala. E mo mua ona tapena le taulanga, le povi, ameni. E ngaosi le povi, pe whai le povi, e whapena ona, e whaamama mo ile o si taulanga malona ai. Ona whatu a tapena ina leo taulanga mo tata. Hallelujah. So le taimi la e alwa le whai taulanga e osi le taulanga. Ia isala sala, amen. Hallelujah. Awa a whai ele tapena ina, ele atotoa, whamai oti le mamalo lento. Hallelujah. Mela le se iai, lona winga, anga whape o mal temi nei ele maliu Yesu, e o mal kemi ngai kele kua ilu mo lento. Ele mawhai au kalia o e tal matu ia Yesu ki wisu. Amen. Peita iane whamai wa, ua sael wa ina le ie pui pui o le malu malu. Amen. Ua kapenga inga i lento ua le awala mo tatou. E kera luak pua ia o i lento ua iso stai. Hallelujah. Awai e tasi tau sanga ia luat whai tau langa sili. Ia e wha puku fo ia tatou. E kua kul whai tau langa sili longa inga mo le mwhainga. Kau awe le mamafa tatou o awenga o ngisana. Praise the Lord. A o le taimile nei ina ua maliu Yesu ke wiso. E kele koe whaakale e se isau ia le whai kaulanga sili, pe se i te talo le whai whi au, pe se i kakalo le whai e wangalia po oi lama. Amen. Ua tapena ina Yesu le awala mo oi so stai. Praise the Lord. Mai ole ala fo, the new way. Ole awala le utapena ina Yesu. E ala ilona maliu le whaatalu ina ilunga sa taulu. E ke alua kua ia so stai. Amen. Wata tu sio, wata tu whaletonu. Praise the Lord. Kua tua o ilumo Yesu ke wiso. Lumo le tua. Amen. Titalo. Whai le tua whaambangan. Amen. Whatua e se lili. Ele ole alo le whai taulanga sili. Amen. Ele ole kauwalo sisi. E a watu o tatu whaletonu. E a kule maa. Peshi a kule maa. Amen. A watu le mana oma. No. Lea ua sainu wa ina. Le ia pui pui na tua oi le mea pa ia man mesi sili ona pa ia. Le wakanga o e tanga. Amen. Mukwafulia tatou. So se taimi lava e ke kua kuiloma o Yesu Kristo. Amen. O matapena ina mo tatou. O le alofana ma le whaamaoni o le tua. Mana le maliu Yesu. Lona winga o ti uma tatou. Nei sisi o tatou. Asha. Awa fo i o ti uma tatou ilon sal. Peta iane o lea ua tapena ina. E Yesu le whao le tanga mo tatou. E pero lona matau po sifuru lona whai po sifuru maifu. Mai o le nei le au soe. Ua tatou sa o lonto e uruatu e me sili ona paia. Ona o le toto Yesu. Amen. Whamai ha. Le ua whailo le upo le tua. Whamai ua e sa o lonto ma o sa o lonto. Ka ko ke ulu atu i le me sili ona paia ona oi. Praise the Lord. Ele o so na kulelei, ele o so ulelei, ele o so ulelei. Amen. Ai ono lea, ono le maliu Yesu, lona toto i luma le sanjau. Praise the Lord. Lea o sa o loto ai so se kaimia. So se kaimia. Amen. Mutanga oe, mutanga oe, whai tatu whale atu, tatu tu i luma o le tua i a tatalo. Amen. Whai po lusi ma lusi fulu. Mai ile ala fo mai usa lote o fale atu me sili on pa ia on al toto Yesu ke wiso ile ala fo e olai o fa pa ia ina e ia mo tato ile ia pui pui o lona lava tino lea. Amen. Mai wa mai ka ko sa loko e ulu atu ile ala fo ele ko ala kwai. Amen. Ele to ala tuai. Praise the Lord. Leo wa ile ala fo fa ngofie matangofie mo tatou. Hallelujah. Mai wala ko Yesu e pui pui awa ai ona ole tino o Yesu ke wiso. Malona maliu i lungo le tatou. Amen. Ele ai ala se simea.
e ke koe ka walu e fua ili skanga ka peke al fua ka o e ngasi ala isis. Praise the Lord. Ka usha o ile antua. Ele koe ka o le fai taulanga sili. Ele koe ka o le fai au. Amen. Ele koe ka o le apostolo po ai. No. Ka usha o au e ngasi ala ile antua. Amen. Fumbai o le ala fau le na. O umata pina ina Yesu fa le au nga ina le ala tuai. Tapina ina le ala fau mo tanto. Praise the Lord. Amen. Ava ai e fo fatu le fenga tuai taimo le fenga tuai. Amen. E fa puku puku uma ia e kasi ka usanga ngalo ia le fa taulanga sili. Amen. Longa winga. Taimi nei le ala fo. Praise the Lord. Ia so spain 24/7. Amen. E ava noa le tua i so time. Hallelujah. Lona fina ngalo le. Fale tonu wata tu fale tonu wata tu se. La ua noa Yesu ke wiso. Amen. Fa mo lalo fa to ise ile tua. Hallelujah. Yona tapina ina fo ile ile tua ma tanga mo. Amen. Ina ia tato mai le vai poe losi malua ina ia tato fala talata atu ia maleloto mai ina tato fala talata atu ia maleloto fa maoni ile fatu tua o mautinoa lava o sau wina o tato loto na ile manatu wifo waleanga o ta elea fo i o tato tino ile vai manino. Praise the Lord. Ba ai fa ngofi ele peona fatu le alfo le ke le koe alu si le koe alu fete o langa sili afa mea ke whaala kalaka kua o e malo loto wha mao ni malwhantu o tua. Amen. E le koe ka penga fo i whai kaulanga kausanga a kua. Hallelujah. Wai whai o ka penga i whai kaulanga i ambuanga ngsali a koe wha popo atunga. Amen. A o le ala fo le nei. Pau wal mea te whaia ma o whaia. Wha mawalalo. Wha lantalanta i le antua mali. Mali wha maoni mali whantu o tua o tātou loto. He ona le tua so time. Le alawo tatu fale tonu alawo tatu se. Praise the Lord pono fatu. Ele shang shale pe falu. Ele shang acha o ti falu. Ma Yesu o umman tongi lunga tatu. Amen. Anga Yesu shoka ko am yo tonu. Se Manuel e fio ma Yesu ke wiso. Praise the Lord. Anga ye ya si fa ma Yesu le tua o wofu. Amen. Ele yang shala le ko. Ele shele tua ma ye tua o wofu. Ina uole ai lava msisi. Amen. Se ili le tua ila langi le stanga tano to. Hallelujah. Me wofu le sitas. Ava maya e ui lava ile e ui anga le si amio ton. Mai etapina ina lava iel faula tanga yona au. Yesu ke wiso. Amen. So ele mana ola le tua ko oki vai. Le mana ola tua to yo tia ui la onse. Aisha lona wingo fa le nga ina le maliu Yesu. Praise the Lord. Awal mea tātou fa mai a. Awala fōle o tāpena ina. Whātou nuina Yesu tātou. O no sial mō. Amen. Tātou sial mō. Whātou tua me tātou ya Yesu ke wiso. Amen. Whamangalo ina tātou. Hallelujah. Ya, tātou no nea whiawhi. E mana iana. Na whaisina. Malolo te eisia. Amen. Iana whaawau e whuila. Iana tātou. Tātou no. Le fa awam tātou mtau pule mole vai asfou. Amen. Ai le la tal peshe ia ona fa awam wala ia tātou mtau pule ni fiafi. Meni fa man me tele la le tua a mole fa penana share tu tātou po kalame. Amen. A inga mawo ia fo sanga tem fa man ye na lon fina malo ni fa man me tele le tua. Amen le ni fiafi.
fa malo fo ima malo la balon sa ni fa fit tono le la fa o winal tanto mata upule ni fa fit. Praise the Lord. Pe on tanto tala no ni fa fit. Ya o mea na fa tonu wina Yesu ke biso. Ya po uma na faya mo tanto wi lunga ni sa tau pe ona langa Yesu mai o mai a o tonu. Amen. Tau lawa so stanga tonu mal malama ia mai loa le finangalo le tu. Ina ia e mauti noa ina ma o loa ina. Praise the Lord. Ele aia se mea titoe o uma na faya e Yesu ke wiso e ala ilona maliu i luma ni sa tau. Amen. Hallelujah. Ole melo na lima o te fia tala noa ile ne fiafi fatau nuina po uma o na faya Yesu ke wiso ma faa uma ina i luma le sa tau mai ua faalea ngā ina Yesu ke wiso le pule a leoti. Amen. Praise the Lord. Ua faapena ona faalea ngā ina ia le pule po le malo si anga lea o leoti. Amen. Uli sina mea te le lawa ina ua faapena na matau mai le taimi na salai ia pena pa ua i le ulua i tangata. Faapena ona o mai leoti i tangata uma. Hallelujah. Woti ai le laro langi uma ona ole angasala. Amen. Ina wapa le ulua i tangata. Le atala no le oti ia e tolu ai tu a ngā oti ia o le atala no ai le upole tu. Amen. O le mea mua o le oti fo i le tino physical death. O le oti le alu le tonga mau. Le ua separate ai le tino ma le anganga ma le so. Ia e alu la ia le anganga ma le tino i le atua. Alu le anganga ma le so. Le spirit ma le so i le atua. Ia e alu le tino i le palpan. Mea la ngai ngō le oti fantino. O le oti lo na lua o le menga o le oti faale anganga. Le spiritual death. O le oti lea ia ua vala po ua separate ia kākou ma le atua. Lea la to ngā oti la lea le mafua le ngasana. Wansi ale o esia tātou ono le ngasala o ke a kākou. Wansi whai le ngasala po o tātou le ngasala. Ua te au tātou ma le atua. O le mea la ngai ngō le spiritual death. Ia ma le si oti la o le menga o le eternal death. O le oti lea le kākou ke taimi o le whamisinonga. To e tu mai tangata le whamisinonga, taimi o le whamisinonga. Ia o le whamisinoina la ia maolola ia le o ke whakaka. O a tangata le o le afi. Ia ai o tangata ia o le langi. Tangata la ia le o le oti la ngai whaamawak. Le to isi si amanoa. O le oti leo te tala noa le ne whiwhiwha mai a le o whaato i laluina po o whaaleo ngai ina Yesu ke wiso i lunga tātaro o kako o le oti lea ngā. Peana whaato o le oti lea mafua o no le amasala. Amasala ia ua te tea lea ngā ua okil kako o ngā te tea i tātou ma le atua. Amen. Taimi ana amasala i tātou le matama. Taimi na ngasala i leo roa i tangata a kamu ma ewa. O le kaimi fo lea o te i o tātou wanganga. Praise the Lord. Whapena o na o mai lea mi o leanga. O mai lea ngasala. Te al tangata ma lea tua. Amen. Ai tala noa le Isaia i lima sumalban. Praise the Lord. Mua ma le lua whamaya. Mai o leanga sala ma lea mi o leanga. O kekea. We separate from God. O ngā lea mi o leanga, ma leanga sala. Sia, o ti loa tātou, na o ti loa i tātou o na leanga sala. Ma whaale tonu lau loa i tangata, amene, i le amatanga. Ina o mālo, i o whao songa, mai leia ki apolo, o na o mai leanga, o kia lola i o nganga o tātou. Hallelujah. Awa ina iei le amatanga whamaya. Ina o iei a kamu ma ewa i le whātoanga. Ele iai la maseiloa la ua se amasala, masa mi o lea. Amen. Masa wana matua iai le mamalu a mese le anganga pa ia, taimo le anganga o le tua. Piwa le ise me whale tau. A o le taimi ana amasala, amen e whamaya.
taimi ana ngasala ai ya kamu mo eva fu mai na pula yo la mata mai lo ai lo le la ulama amen mashala fatu ai lo le ngasala amen ina ua la ufa ko ai lo o lai le ona o le ai sia nga o ti le nga amen o esi te ai tanto male tua amen o le maliu lau Yesu ke viso e lunga o le sa tau amen ua koe wha ngau mai ai o tanto wanganga ua reborn po le mele ta o le born again o le maliu o Yesu ke viso e lunga o le sa tau mai Yesu ua tau nuku ua mai amen ua tua tapena ina po ua koe wha aola ina excuse me o toi whaaola ina o tātou wanganga mai le oti. Hallelujah. Amen. Mana tua le tala fuile I le yone la mta poi tonu. Ya Nicodemo. E zalo le nalu il po ya Yesu. Amen. E mana oe isi awala fuile le mawhai ei ona alu le o le whaama. Amen. Ai whama Yesu ke wiso. Se ilo maya. E toi whanau oe I le vai male anganga. A le toi ola le anganga. Amen. A le toi whanau le anganga. Lona winga. E le mawhai au na alu I le o le whaama. Praise the Lord. A oti le anganga o janto. O le ata leo le te ama le atua. Lona winga. E le ai fo isha wanoa a janto uo fo le oti janto. Lona winga. E matua mau tinoa. E le eiso janto ua wanoa le. I le langi, ma le ole whaamau, pe a whaia o lo o oti o tātou wanganga. Amen. Leanga o le ata manino, o le oti wha leanganga, o le matua, I o le te o tangata ma le atua. Hallelujah. A mana tua whamaya, le tala noa I le apostolo, Paulo le Roma na Evan. Whamaya. Amen. Praise the Lord. Lona winga e matua I le aisha manoa e mawhai e ona talia I tātou pe mwhai tātou uo I le whaamau pe a whai e oti po le oti anganga o tātou. Amen. Le Romana e walu whai pusu malon whamai o loo moli mau le anganga o le atua I o tātou anganga. Whanau tātou o le atua. O le atua e moli mau e whesio tai mai ante I tātou I o tātou anganga. Amen. Lona winga a whapea e oti le anganga o tangata. Lona winga e le whesio atai mai e le tua mao le ata manino na te ama le tua. Hallelujah. A whamai paulo le tua e moli mau mai o tātou I tātou wanganga. Hallelujah. A o lunga o le sātou ina ua maliu Yesu. Amene. Mai Yesu ua mahea mo taunu ua umal ngaluenga. Olea toi whaola ina le tangata. Toi whapena na toi kapinga inga le awala e koe whaafoi ai le tangata toi whaafoi le anganga amene ina ia iai ma koe kapinga inga le maftanga ma le atua. Hallelujah. A whapea e le ai oti le anganga I olona winga e le ai fo ise maftanga ma le atua ma e le anu fo I le ole whaavau. Amen. Mai le tua, mai Yesu ia Nicodemo. Se ilonga ke koe whaangau. Amen. Se ilonga tue whaola ina lo wanganga, koe ola mai lo wanganga. Whakua amu whai o na ean, whamai tala, waila tala te mo Nicodemo ia Yesu, mai Yesu, wo koe inga, wo matua. A pefiona o toi ofi le manau ono tina. Hallelujah. Whamai Yesu le ai, e leo ni whanau na. E leo le whanau le tino. Amen. A o le whanau whaleanganga. Toi whaola ina. Amen. Ia leanganga. Praise the Lord. Koe whaola leanganga moti. Amen. Mai toi whanau whowina I le vai ma leanganga. Toi whanau I le vai ma leanganga. Whato amu whai o na maua lewa noa. Praise the Lord. Ma mai Yesu ke wiso I lungo sa tauro ua maia. Mo tauro. Amen. Ua whako I laloinga Yesu ke wiso le pule le aleoti. Amen. Le malosi le aleoti.
mai le ngasala lo go tangata amene na oti uma o mai le ngasala o mai le oti le na lo uma tangata haleluya le fa ilo le upole tu me mai le ngasala tangata to tashi le o ke ka ko ka shi mai mo ki mai ale lo langi amen le ngasala na ka mai ba o le ngasala fumana le wong wa fia uma ia le lalo langi so se tangata wa fia uma ile ngasala le tashi amen pecha yana le fa mai a o maliu fo yo le tangata to tashi amen mai nga koi fa o lo inga ya tangata maliu leo Yesu ke wiso amen o le maliu Yesu ke wiso ilungo le sa tau fa mai Yesu ua tau amen usala pole ale mena ia tato le taimi na fa penao na hoti ai ia tangata le lalo langi ona o le pa le tangata akam ma ema amen peita yani ilungo le sa tau ina maliu Yesu fa mai Yesu ua tau u faile mo tanto amen fato ilalo ina ile tu fato ilalo ina Yesu ke wiso ke apolo lungo chan o li santa ro amen ma fato ilalo ina male maloshi le apo ole pule ale oti fa le nga amen lono winga tangata ole aingo le tu o so to fa fine so se tangata fa fonga mai praise the Lord ole maliu Yesu ke wiso ilungo le santa ro amen ua koe ka penga ingai amene matoi whaola inai ia i tātou mai le oti haleluya e ala leilo tali tonu malo whātua tua e ala ilo tali e ina o le maliu Yesu ke wiso i lungo ni tātou mai Yesu ua maea o whaile nei mo tātou amen le ale mea tātou e tauna whai na o le whātua tua ma tali tonu haleluya whātua tua matali tonu ele maliu o Yesu ke wiso i lungo le sato amen yon fatu no ti mai tanto haleluya no ti male la langi ya ia kamu ma eva haleluya la ngashala lena olo tala no itusi le Roma lo na mata upoilima alona foi upo lua mantas haleluya olo tala no ile upo le tu amen fa mauni ile upo le tu haleluya ke le fa suma fa peitai na malo le oti talu ia akamu o ia moshe o lava ie na le ngasala e pei o le solitula fono o atamu o le faatusha o ia o le maliu mai amen vael peita ina malo le oti le oki le mai e mai a kamu e o ia moshe mai ilato praise the Lord il fenga ngatu ai e o mai tato mai o ilato kusha pe afa pe ele ia ngasala e pe o le ngasala a kamu eva amen kusha pe le o le ngasala e pe ele fai tato le ngasala e pe o le mele na fai a tamu ma eva amen fa mai o mai le o ti ati tato mai a kamu Esau ia Moshe praise the Lord se ia o mai ati tato lalo langi fumaya pusha pele fa tato mele na le na sala i mai wa fia tato woti tato onole ngasala kamu praise the Lord oti fa le nga amen lona winga lewa leoti la leo tato le nga fa le nga lewo tueta pena hina praise the Lord Yesu ke wiso le avanoa amene e mafai e ona toi faaola mai o tatou nganga mai le oti haleluya wala me talia Yesu fatua tua ilona swafa fatua tua ilona maliu malon toi tu haleluya o se me te tawana matua i manino se me tawana makoi kukoi o tatou loto haleluya
wa umma ni fa'atau wina lo tātou wali fa'aola i lunga o sātau. Praise the Lord. O lana alanga lea e ono ai, amene. O le lona ono leo whitalenga Yesu i lunga o sātau. Ai le whitalai Yesu lo te mai o te tu watu lo wanganga whamaya mai ua tau wa umma. Praise the Lord. Amene. Wa umma na toi whaaola ina i tātou ia mai i noti po ua whaato i lalo ina po ua whaalea ngā ina e Yesu ke wiso. Praise the Lord. Le pule lea a le oti. Amen. So o le awala la mwhaina toi whaola ina i tātou o lo talia leo Yesu ke wiso o lo whaatua tua i lona maliu malona toi tu so i fua man malo. Ona o ngā koe ola leo lo wanganga. Ta pena ina koe maua le whesiota inga. Praise the Lord. Toi maua le maftanga vāvala lata a i tātou mai Yesu ke wiso o lo tātou watua. Amen. Nga tai lea o lo o iai le tusi na le mta pui ono fai pui val tusi lawa le Roma mta pui ono fai pui val mai a fai foi ua oti whaatasi i tātou ma ke wiso ua tātou tā ofi tātou te ola foi whaatasi maia. Amen. Mai a fai oti whaatasi i tātou ma ke wiso. Praise the Lord. Mai tātou te tale tonu ua whiola foi tātou maia. Amen. O le maliu Yesu ke wiso o lea ua maliu o kuai makako. Amen. O tātou whale tonu mo tātou sisei o le anga sala. Amen. Lea na te ai tātou maletua. Lea wa umana ave Yesu ke wiso i lunga o le sātau. Praise the Lord. Lea wa mawhai ei ona Pamai olona to tu so fu man malo. Mai ko ku fa ka se matato. Hallelujah. To fa ola ina i matato mai loti. Watato wiloa wato tu mai ke wiso na ye woti. Eleto maliu lava oia. Eleto pule leoti yate. Awa olona maliu watasi olona maliu ile amsala. A olona soifua. E soifua lava o ia i le atua. Amen. Leo uma peo na ufa iloa fa mai isu ilunga sa te oro ua maea wa uma. O lona maliu lea fa mai a e le koe maliu. Amen. Mai e le toe maliu e o ile fa vavaga. Praise the Lord. Mai ua toe tu Yesu ke wiso koe kua fwe matato. Amen. Mai e le toe maliu wa uma ntape na ina alfa ala tanga. O umata pena ina la vanoa toi whaola ina i tātou mai le oti. Hallelujah. O le oki lea ngā pūle el ki apol. Hallelujah. Na pūle i satan. Awa o ia lea na o mai ei le oti ate i tātou umala. O ia lea na oti ei o tātou nganga. Ona ole amisa. Peja iane. O lea wa whaalea ngā ina Yesu ke wiso. Wa whaamuta ina. Ma faa umma ina Yesu ke wiso le pule lea ale ki a polo i luma le sātau. Amen. Le pule lea nga pule isa kangi loti. Praise the Lord. Ya wa umma. Amen. Hallelujah. Lea wa ya te oi fa mai Yesu mo tau nuku wa maia. It is finished. It is done. Amen. E fai mo oi ma. Praise the Lord. Afa pela o leo ki ale nganga tātou. Afa pela o lea ele e sipso te inga tātou mo le tu olona winga. Ele o le tu au kakoa, mwina kam koe shaki o, amen. To siatia, koe fesilia e, amen. Praise the Lord. O le alemena fai e Yesu ke wiso i luma tātou. E siana maliu o Yesu i luma tātou. O tātou male malama, amen. E tu sai male upole tu I mea ua uma o na whaatau uwina Yesu lunga tātou. Me Yesu ua maea. Ua uma. Amen. Ua uma na whaatau I laloina le loti. Talia Yesu ke wiso whaatau atua I lona maliu malona toi tu. Amen. Koe whaaola ina o tātou wanganga. Hallelujah. Mai amori mau mai lona nganga I o tātou wanganga. Hallelujah. Ele sa ili mai ele fetalai mai le tua ile tino. Amen.
ele fikalai mai le tu yo tato ma fo no e fitalai mai le tu yo tato nga ai afa pe ala yo chi ala le nga lo na winga le fai fai tato una la ngona tato tele fishota ifo ele ifo shema tanga mo tato tu amen. Praise the Lord. Yo te mana fa lo pe le upole tu amen. Wo uma ona fa tau lo winga Yesu ilu mo tato uma ngoki amen. Fa tu le loina Leoti. Hallelujah. Ya biele tu ne afiafi. Amen. Tatono ya tutasiale ole melo na fitu. Melo na ono. Amen. Melo na ono ufata wina po ufa umaina Yesu ilungo santa we. Fa le nga ina Yesu le malosio le masala. Amen. Ma Yesu ilungo santa ro o mai. Hallelujah. Wa mai fatu ila loina Yesu le malosile ole nga shala don fatu ole nga shala mamia le nga uma e fa pungai uma ti apo amen. Hallelujah. Ina o mai nga shala ina o po ulo wa tangata amen. O mai fo ila nga shala o mo ko ka filsha mo le nga shala ti apolo o pule le nga shala ya tata o le nga amen. Hallelujah. Ole ala le wala ina te aba e famia. Ole anga sala nai le tusi na 5 valo Isaia famia. Mai ona ole anga sala male a mi ole anga. O fa pena ona mai ona te ai tante o male tu. Hallelujah. Anga sala male a mi ole anga. Iniquity is in sin. Mai wa o fa pena anga separate ai ka ko male tu. Amen. Ole anga shala la shafa penga nga pe ma wala ele ngacha o makua I anlo ya fufonga le tu o ma ya tato. Hallelujah. Wa matuale ya shefe shote inga wale ya shema ftanga tato for mai ka ko ke fiwe wala awatu ya ele fa fufonga mai le tu onole anga shala male amole. Amen. Tete ai tato mole tu e mo kwa le fi fa long wale tu e le fi sila mai le tu ya te tato amen. Ona ole amsala. Praise the Lord. Aba ina ye le fenga ngatu wai ile mele na foye le awoshi te ulanga fumia mai ole toto le manu e fa pena ona foye le te ulanga mo tato amsala. Amen. Ole toto le manu fumia mai e fa penga uma ufiufi a sila mai le tuo mai e sila mai e kau mai le sila ile toto le ole man me ufiufi a olalo I fo olo ia ile ngasana. Amen. Ole toto le manu ele I fa pe na mafai ona full way pe ave esha yo tato wa mashala fa mai na ole ufiufi ai. Amen. Aisha awafo ye matuwale mana ele fiele tu te anjanjo amen. A ole toto le ole manu e sila mai ile tu praise the Lord au e cover mai o fiele mo le amen. Ele mfai ona ave esha yo tatu wa misal ele mfai ona fa mai na tatu e na ona o fiele. Hallelujah. Peter yani ole maliwo Yesu ke wiso ilungu al santa wo maya olona toto ameni ole fea nganga fo letala no ile la mata ile shumara for pollution of valve maya mai olona toto ole fea nganga fo le o fa malingina e fa amangalo ina ipe kilingi e fufulu ma ave esha ya tanta wo misala. Amen. Ele imafai ele toto le povi mole oki amen. Ona ave ese ona fa mai nai se ivanga nale maliu leo Yesu ke wiso ilunga ole sa tau fa mai Yesu u mo te nu wa mai fa le nga ina Yesu ke wiso ilunga ole maliu e ala ilon maliu sa tau le malo shilea mo le pule le ale ngasala sa fa pena ona mantua ifa le nga ita tau matete ai maletu a ua fa amanga loina. Hallelujah. Ole mea mautinoa
ua uma ona masaa le toto Yesu ke wiso fa mai olo na toto le fianga inga fou e lo to fianga inga tuai the new covenant amen o le fianga inga fou le tapina ina ile tua mo tante we ala ile toto Yesu ke wiso amen mo yele to mo fa yele ko fa yo fa lo le ua uma na tapina hallelujah le pule le ale anga shala na o mai le oti amen le pule le anga makua i te fisa no ai na shala ono le pa o tante o ale o tangata amen na o mai le anga shala ma le oti ante tante o le ua uma fo ona fa le anga i nei lunga tante o hallelujah pe ona tela no le ala fo o uma tape nei nei Yesu amen tanga i o e ma tanga i tante o fo mai aso taimi lama ka ko ke u fale atu tante o te tu atu ka ko ke sa ili mavala au ili atu o so stain amen praise the Lord aba ai ele mena ye o le tu la fono e anga shala lolo ka wela o le oti taimi anga shala ai o le tongi o le oti amen o le mele le na polong ale na fai ma tama mai ele ai ma se tangata na fa o le nai ele ai mas kanga ke mfo na fa le ina aisha awa e oti uma wa le kanga ke mfo na tausil tu la fono haleluya pecha yani le o fa le nga ina Yesu santo ono lo na mali fa mai Yesu o te unu o uma haleluya so ne foi la fi ia mo wo ma inga many families and friends hallelujah brothers and sisters so far for the word of God is infallible. The word of God is the word of truth. Amen. O te mana o fa ilo ya te uto o Yesu ke viso na alanga ilungo santo. Amen. Ele o ele wa. Hallelujah. Le ayo Yesu ke viso. Amen. Na alanga o ye santo ro mai ua mai wa umma. Praise the Lord. O yo le tua. Amen. E fa mahoni. O yo le tua fa mahoni. Praise the Lord. E fa mahoni fo ye fa te luina na fol folanga. Le o feta lai Yesu ke wiso lunga sa te ro wa umma. Wa mai on tapena ina mo ema. Hallelujah. Pa wal meta te wolo fa te o tua ma italito. Ile upo le tua. Amen. Ole upo le tua fa mahoni. Tali tonu mafati o tuolo woto ma ia e malama ia e mea ua uma o na tape na ina masaunia ele tua mo tata ula na whana hallelujah se fun mo le ono yo le na le ono le ufa ilo atu le nefa amen fa o wina alba Yesu fo praise the Lord e tawana e malama tawana e loina amen le anga te tawana malama tata ule upo le tua hallelujah stawan malama so stangata so ifua so stangata ona le tu stawan malama ile finangalo le tu amen ne fafi ya famanu bi tele le tu ato o malaba fa na fa fonga ya mai mo for tante pokala me fa malu to anga lo ye shete me fa yo no fa lo to yo to swafa yo to mo amen ai woni ngalo ya te uno sila fonga le tu e lo mai le tu te lo fa fonga mai mo tante pokala me talo fo i fa manu te le lava le tu ya te one ngalo fa mo le ina share en tante pokala me amene ina ia fo shenga ngam fai ona manu malo ina ia fa pena na fa manu ina e ala ile upu fa wina le tu amen ye fu shimana onga ya o so shi tangata ye shimana onga fa tu ma tel tu pe tu la ngalo fa so ma fa ilo tu lo pole tu ina ia ma fa na e mala mai o mea uma na fa tu wina Yesu I lungo le santo le shi mea amen o ma io mea uma talo te o ile mai praise the Lord verse 4 mea uma fa tu wina Yesu nei masisi mo toi amen pa wale lo fa tu ma e tali tonu ile tu amen
Fai ele tua mo o so se me te fina ngalo. Fai fo I baftanga talo ia al matau Kalesia lo fai al matau baftanga talo ia stofi taitasi lo fa pena fo na talo ile tua tau lava amene lo fa pena ona mai mo ia share matata pokalame. Hallelujah, we pray for you. Amen. Fatu tua metel toni le tu. Fa manuia le tua ia ile nei fiafi Moshe yo shi mato kale shi pele loto fa manuia te le lava le tua ia tu lava faiona fa fonga mata mai le nei fiafi. God bless you all. Amen. Tamale nei fiafi. Fa tagia tu ia tu oi tu sai malo fina ngalo. Leo le tua no fai lola upule ne fiafi. Tal tonu fa tua o le tua fa ma o le tua le liwa na nafi o le soe o le fa ba. O lava le tua o na ina le upo o fo e te fa tau wi. Le ne fiafi le tua yo le o mai al pokalami. Ai o te talo le tua ina ia fa pena na momoli. Fa matala loto lo fina ngalo ya la upo ia mafa malama I loto I lanto fai on fa molongo ia matalia le nei pokalame. Wala fo ile nei fa pitol talo le tua. O I lavo Yesu mana o fa pitol. O I lavo mana o mia o Yesu ke viso. Ta mau talo le nei fa o te fio le melilo. E te sila fia le tua me malama. E te sila fia fo I loto ma fina ngalo manato tangata te tuatasi. Le nea fiafi o te talo e wala tu lo swafa Yesu. Se e wha manuia atu le tua ilanto whai anu wha fonga pokalame le nea fiafi. Ta mau o wala au e ale le swafa Yesu. Malue atu lo mana mai wha manuia ia te ilato. Wha manuia I lalo lau upo le tua. Ia wala au fo I e wha manuia te le lau fio. Le nea official le tua. So mahano ai mashe le tua le tua. Wala au tama fa man mole se fa arbi fo ila ba ya to e tama bi inga le ne fa tu maula wal fa ta wa ai lo honteli o no lo swa fa Yesu wala au le ne fa amen amen hallelujah ta Yesu. Your word is
Paulene amo Tell me I love sa olotonga Lowali I feel my lola Sui ai neile amo ole bolonga Wal sila fia ina lolanga Mamea umasa ofa